Bienvenidos amigos a un nuevo video del canal, yo soy Vegeta Cuarto, espero que les guste y sin nada más que decir comencemos. El título de este capítulo es, Up y Boop tienen los honores. El universo 10 era el que poseía la mayor cantidad de participantes, todos abandonaron excepto Namekusein. Abandonarán muchos más cuando empiece la verdadera batalla. Bueno, de cualquier forma debemos continuar. El siguiente combate es entre A-17 del universo 14 y Kael del universo 15. ¿Qué? ¿Ya? Pero Kael aún no ha nacido. ¿Podrían darme unas cuantas horas más? Imposible, esto es un abandono. Número 17 es el ganador. Jaja, esto es muy fácil. Hubiéramos aplazado su combate. No, eso es imposible, además esa criatura me pone de muy mal humor. Próximo combate entre el Supremo Kaiju-sama del sur del universo 1 contra Boter del universo 8. Debo advertirte, soy el ser más rápido del universo. ¿Ah, en serio? El más rápido, ¿verdad? En tu universo quizás. El Kaioshin del universo 1 es el ganador. Siguiente combate, Majin Buu del universo 8. Vamos Majin Buu contra Bujin del universo 6. Ah. Me has atacado sin avisar. Me las pagarás. Poder de la ilusión cósmica. Wow. ¿Eso es magia? Jajaja, te mostraré verdadera magia. ¿Qué acaba de pasar? Toma. Es demasiado rápido. Y muy fuerte, no me dejas con otra alternativa. Corte de energía al máximo. ¿Qué? Oh. Te he derrotado. Ja, yo creo que no. ¿Pero qué? Eres muy débil. Majin Buu del universo 11 es el ganador. Ha sido derrotado, qué idiota. Bien hecho Majin Buu, buen trabajo. Disculpa, tú eres el Trunks del futuro que vino para vernos. Ah. Gohan. Si me acuerdo de todos ustedes, tú derrotaste a Cell. Has crecido mucho, Gohan. Volvemos a vernos, pero ya estoy un poco viejo. Todo eso ocurrió hace aproximadamente 30 años. Pero a ti no te han pasado 30 años, ¿verdad? Claro, solo para mí han pasado 10 años. Oye, quiero presentarte a alguien. Lo encontré en las ruinas del laboratorio del Dr. Nakihiro. Mi madre lo reactivo y lo reparo. Número 16 es uno de los ayudantes en la reconstrucción de nuestro planeta. Número 16. Tú nos ayudaste a salvar nuestro mundo. Me alegro mucho de verte, viejo amigo. Hola, sí, Trunks me contó todo. Los dos estamos dispuestos a cuidar y proteger la naturaleza. ¿Vas a participar? Claro. Aunque al principio no quería, pero he visto varios Goku y me gustaría matar a uno de ellos. Bueno. Tengo que irme, suerte amigos. Hola Videl, he visto unos amigos, no sé si recuerdas a Trunks del futuro que nos ayudó a derrotar a Cell. ¿Qué estás diciendo? Si ya fuiste hace una hora a hablar con él. Ajá. Ah, me equivoqué de espacio. Gohan, ¿qué haces ahí? Lo siento, en verdad no sabía. Descuida, no pasa nada, bueno, eso creo. Oigan, ustedes son parecidos a nosotros. Qué extraño, porque los Vargas habrán elegido nuestro universo si somos iguales. Hola. Somos iguales aquí. A menos que ustedes inscribieron a Gotenks en el torneo. Pero sí es mi abuelito. Por fin te hemos encontrado. Vaya, para mí una pan es suficiente, pero ahora hay dos. ¿Qué? ¿Será que en su universo estaré en otro mundo? Claro que no, pero desde mi aparición nuestros dos universos sufrió grandes cambios. ¿Cómo derrotaron a Buu? Él poseía un gran poder y lo superaba? Los felicito de verdad. Pero es Bellito. Ya entiendo. El poder de Buu ha sido encerrado en el cuerpo de esta persona. ¿Cómo lo hicieron? En realidad. Siguiente combate entre Tidal del universo 19 contra Ur del universo 18. Ten cuidado, Tidal, el rastreador se vuelve loco con el poder de esos sujetos. Sí, señor. Que comience el combate. Genial, ahora podré mostrar mi gran poder. Señor Goku y señor Vegeta, observen. Jajaja, ¿crees que nos asustan con tus poderes sobrehumanos? Te mostraré los grandes avances de la nanotecnología. Esto es una broma, ¿cierto?
¿Pero qué? Cielos, su armadura es muy pesada. Vaya, misiles con sistema de guiado. Su tecnología es buena pero no es muy poderosa. Java. Esas explosiones son muy poderosas y poseen productos químicos. He hecho bien al destruirlos. Miserable. Ahora verás. La espada de Dios. ¿Qué? Jajaja, genial. ¿Y? Esta espada es un arma extremadamente poderosa. Pude cortar el acero como si fuera papel gracias al nanómetro. Tirar es polvo cósmico. El ganador es Ayúdenme por favor. ¿Pueden arreglarlo? Y ahora, no fuiste muy prudente con él. Eso no va al caso ahora, ayúdenme por favor. ¿Quién tiene semillas del ermitaño? Yo no tengo. Preguntaré a algún Namekusein. Mataste a Tidara. Descuiden, será revivido al final del torneo. Yo puedo ayudarte a curar tu brazo. Pero no será nada gratuito. Tú eres la última persona a la que pediría ayuda y pensar que mi poder viene de ti. Tus perversas propuestas no nos interesan. Oh, que lastima, entonces muere desangrado. ¿Qué pasó? Majin Buu, no te he ordenado que lo cures. ¿Qué? Muchas gracias. Solo lo he hecho para fastidiar a Babi. O tal vez porque tienes algo de mí en tu cuerpo. O probablemente las personas que he absorbido me hicieron ayudarte. Incluso yo, por supuesto. Todo lo que existe y existió en mi universo está dentro de mí ahora. ¿Qué? Reparación del ring. Ahora Knight del universo 10 contra Rikun del universo 8. Hasta aquí el video, amigos. Estaré subiendo la siguiente parte muy pronto. Deja tu like y suscríbete.